Chicos, aquí estamos al nuevo día de hoy. Hoy vamos a jugar a Brawl Stars. Aquí tengo todo. Me llamo Kitfelch Pro y espero que os guste el video. Tengo mi mejor cuenta, es la única que tengo. Y todo mi Brawl. Entonces sí, tengo peor cuenta que yo que sé. Tengo muchos, pero hoy no los voy a hacer. Los digo en el próximo video. Hoy vamos a jugar. Hoy en nuevos eventos. Venga, vamos a jugar. ¡Ajá! ¡Supervivencia tú! A ver, aquí estamos. El nuevo día de hoy. Me tocó uno pro. Vicky, no. Vale, chicos, voy a echar mi emote. Que soy todo. Y ya he vuelto. ¿Qué primer puesto? Venga, chicos. Somos los mejores. Bueno, voy a formar un equipo. A ver si alguno me invita. A ver, le hagamos. Mejor voy a jugar una partida. No. Morrer plumones. A ver. PvP. Y nos matan en quinto puesto, no se toma de pelo. Bueno, me piro. Bueno, voy a abandonar. Y salgo de guardia. No. Listo, mío. Lo máximo que me gusta. Como te tiro una latina. Es que quita, Me lo jugué. No sé. Oye, tu Penny. Ojalá no me piro. No sé.
A very one, a very two, a very three, a very four. Me esquiva. Toma esta vieja. Es que si tuviera que tener el juguete, sería el más pro del mundo, chicos. No, no. Me voy a poner un roller bueno, porque si no hemos perdido. La Wally. Bueno, empezamos. Tres, dos, uno, 0, patatero. No, quedamos en tercer puesto, nada mal para... ¿Por qué me elijo este noob? Sería mejor que me elija a yo que sé lo que me puedo elegir. Y ahora estoy desbloqueando a Max. Luego desbloquearé a super especial, épico, legendario, épico, mítico, super especial, épico, legendary, super especial, epic, legendary, epic, mythic, mythic. Bueno, yo me voy a elegir a este pro. Ay, aquí estamos, bueno. Esta última ronda de hoy hasta los 10-20 minutos van a durar mis videos. Yo lo único que quiero es que se suscribáis. Este es mi primer video. Espero que os haya gustado mucho. Y quizás mejores. En mi venganza por lo que le hicieron a mi amiguita, voy a pegar así. Y esta es mi mega. Mi super. Ahora aquí aparezco, voy corriendo.
Y sorpresa tan pendejo. Tengo que matar. Bueno, ya perdimos. Cuarto puesto. Pues hasta aquí el video de hoy. Espero que os haya gustado mucho. Y en el próximo video, yo que sé lo que hacemos, Dios dirá. Como lo dicen las madres. En el próximo video, Dios dirá. Y os enseño mis trailers un poco. A ver, os enseño mis trailers. Estaba calculando un poquito. Bueno, hasta lo que el día de hoy. Le doy a detener en 3, 2, 1. Ya se acabó.